pyramides. En Égypte, où le Nil se perd, 7 pyramides au désert se sont assises dès l'aurore. Là, qu'attendaient-elles encore? Quand a passé l'orage noir, elles ont dit au vent du soir, « Où l'as-tu vu passer, vent qui vient d'Italie? Où l'as-tu vu passer, mer d'orage remplie? Dis, viendra-t-il bientôt, ou ce soir, ou demain, aux pèlerins d'Alep demander mon chemin? De mon fait éternel, si je pouvais descendre, j'irais, agenouillé, au bord des flots l'attendre. Quand son sultan la quitte, au sommet de sa tour, la sultane à Stamboul demeure tout le jour. Ah, que son calumet sur sa natte l'ennuie. Du haut de ses créneaux où son coude s'appuie, au détour du Bosphore, en pleine mer, là-bas, elle cherche une voile et ne la trouve pas. Et moi, j'attends ici mon sultan et mon maître. Gazelle qui passait, le voyez-vous paraître? Est-il sur les flots purs? Est-il dans les autos? Est-il dans mon soleil? Je l'attends. Je l'attends. Pour que sa gloire écrite au bout d'un fer de lance remplisse mon désert et rompe mon silence. Que me fait la mosquée abaissée en arceaux? Que me font mes pieds sans ville à créneaux? Et tous leurs minarets à genoux sur les dalles? Comme un esclave noir qui nouerait mes sandales. Pour s'asseoir devant moi sur mon sable aujourd'hui, un géant doit venir. Et ce géant, c'est lui. Dites-le nous de votre cime, nous le redirons à l'abîme. Votre sultan, comment est-il? Vient-il du Bosphore ou du Nil? Comment est fait son cimetière quand il jette son cri de guerre? Comme un serpent ailé son cimetière à lui, une étoile l'éclaire et marche devant lui. Comme un lion qui passe auprès de sa lionne, sur son front est écrit « Voyez-vous ma couronne ?» Et déjà dans la gloire entrée par cent endroits, son visage a pâli de la pâleur des rois. Jamais en mon désert rien n'a laissé de traces, ni peuple, ni cité. Que d'un souffle j'efface. Ainsi qu'un livre ouvert, avec sa marge d'or, où pas un mot entier ne s'aperçoit encore, pour écrire le nom de ces jours à venir, tout mon sable s'étend de Thèbes jusqu'à Tyr. Puis que l'Éternel en ce lieu m'a mené, j'ai conservé mon deuil à ma terre obstinée. Dans leurs songes, mes sphinx m'ont dit, le voyez-vous? Il marche en son combat. Le voilà. Cachez-nous. Comme un pâtre, il nous pose au fond de votre étable. Ouvrez. Son doigt écrit son nom sur votre sable. Après eux, les lions ont passé ce matin. Les lions disaient, attendant leur butin. Le lionceau d'Arcole a déjà sa crinière. Des eaux des nations, il se fait sa litière. Il vient. Il fait trois bonds. Et franchit l'univers. En feriez-vous autant, beau lion des déserts? C'est pour lui jusqu'aux cieux qu'ici mon toit s'élève. J'ai roulé dans mon ombre un chevet à son rêve. Comme une lampe d'or pour éclairer son nom, la lune à mon pilier pendra par mon chaînon. Et comme un mameluk avec son cimetière, mon désert veillera, couché dans sa poussière. Comme une caravane aux tentes de granit, j'attends mon chamelier sous ma pesante nuit. Quand mes cieux tariront, si je demande à boire, il répandra sur moi le flot de sa victoire. Si je suis égaré en mon vide chemin, il m'apprendra la voie où va le genre humain. À ma rive, il dira le nom d'une autre rive. Si l'ombre de mon fait au bout du monde arrive, si les tours des chrétiens sous leur long voile noir, songe au minaret, quand vient l'heure du soir. Et si les clochers d'or, sous leurs brumes humides, rêvent pendant leur nuit des nuits des pyramides. Ah, qu'il tarde à venir, cigogne du Carmel, sur mon fait monté.
Voyez-vous sous le ciel un épervier de Corse ? Oui, j'ai vu sa grande aile. Rabat sa griffe saigne et son œil étincelle. Épervier de Boukir, ferme ton aile d'or. Sauve-toi dans ton nid, pélican du tabac.